Fakta unik mata kucing part 1. Pertama, tidak dapat melihat di kegelapan total. Fakta unik pertama adalah kucing bukannya dapat melihat di kegelapan total, tapi lebih tepatnya adalah kucing dapat melihat di dalam kondisi yang minim cahaya. Kedua, tipe mata kucing mengecil di siang hari. Kucing memiliki pupil elips vertikal. Semakin tipis lebar pupil, maka akan semakin kecil cahaya yang diterima oleh mata kucing.